I N sabe ma resentimenti bu stive na Áfrika du Sul. Kal ki foi maior speriénsia ki bu traze di la? I en konkretu N bai konfirma si tudu kel ki N studa a volta di stória di Áfrika en jeral i di kel país en partikular si é verdadi. Kel-la foi maior maior konkretizason pamodi alvês nu ta sta na un lugar nu ta studa através di livru, dukumentáriu, vídius ki nu ta odja mas nada sima sta na lugar i prizénsia Pamodi é sima ki eu lê un mil livru sobri kel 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 tema. I standu na Áfrika du Sul N pode presensia po Áfrika du Sul oji é sedi di revoluson afrikana é é sedi di kualker mudansa ki pode opera dentu di Áfrika. I resentimenti nu sa ta ben sa ta sta ta kunpanha alguns mensajens na TV sobri xenofobia na Áfrika du Sul, mas é kuzas ki tilivizon ta papia del pur altu es ka ta splika Kuzê ki sta pa tras di kel di kel atitudi di parti di populason i asi nos ki sta pa li ki pur izénplu ka tevi oportunidadi di bai nu ta intende kel kuza di un forma diturbadu nu ka ta intende kuzê ki sta ta pasa na kel país undi ki mésmu dirijenti di otus paízis ki ses sidadon sta ta ser afetadu moda Nijéria ten stadu ta toma uns atitudi prisipitadu, undi ki é diporta tudu sidadon di Áfrika du Sul pa pa Áfrika du Sul. Na Nijéria, pur izénplu, es sa ta sa ta ben ten un siparatismu entri paízis afrikanu, kuza ki ka pode ta kontise, nos é tudu irmon, pamodi si nu ben rapara i populason stranjeru, óki N ta fla stranjeru, N sa ta fala tudu kel ki é ka afrikanu, pamodi mi na Áfrika du Sul N ka pode ser stranjeru, mi é un sidadon di Áfrika, ma la N ta odjadu komu un stranjeru más di ki un branku ki ben di Europa, kel-la ka pode sa ta kontise. Óki nu ben odja é sistemas internasional, é inprezas ki sa ta benefisia di tudu kel-li, pamodi na Áfrika du Sul pesoas ka ten direitu a téra, bu ta odja inda oji na Áfrika du Sul Apartheid é un sistema más fórti du ki nunka. Nu ta atxa i un minoria, serka di 8 pur sentu di populason, ta kontrola más di 80 pur sentu di rikezas di país i en termus teritorial, téra, i tudu kel populason marjinalizadu ki ta faze parti di di klasi di populason negra, es ten kel 20 pur sentu di téra pa es ben dividi i kel 20 pur sentu di téra é inprodutivu. É inprodutivu, é é menus riku ki kel téra ki brankus ta kontrola. I oji, na ténpu di apartheid, brankus ta resebeba más serka, pa mésmu trabadju ta resebeba serka di 15 bês más di ki negru. Oji, nu ta fla ma nu sta na dimokrasia, inda brankus sa ta ganha serka di 6 bês más ki un pretu sul-afrikanu na Áfrika du Sul. I kel-la, di un sertu modu, ta sklui un povu ki pratikamenti é riku, mas di u ki nu ta odja Es ta vive na pobreza. I maioria di kes populason é populason ki ben di meiu rural, ki txeu bes ta karese di txeu informason i o ki fika inposível ataka kes pesoas ki ata kria prubléma, ki é kes grandi korporason, kes grandi enpreza i bodi spiatóriu é imigranti. É kel klasi más vulnerável ki ta odjadu kómu kauzador di tudu prubléma, ki na verdadi ka é. I si nu si nu ben rapara, sistéma sta ta triunfa pamodi dja es konsigi kauza un siparatismu la na kel parti di kontinenti ki é un parti, N pode fla, más fértil pa dizenvolvimentu di kualker pulítika endójenu ki pode surji na tudu Áfrika. Mas, indipendentimenti di si kel kuza li kontise ô nau, N ta kridita ma ka ta ben afeta kel dizenvolvimentu grandi ki sta pa ben kontise pamodi sta dizenvolvi, sta grandis mudansa ta kontise la na Áfrika du Sul, mas fóra di senda di guvérnu E pode ten grandis partidus pulítikus ki sta la na parlamentu, mas partidu ki oji sta na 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 puder, ki é Kongrésu Nasional Afrikanu, ki é kel partidu ki supostamenti luta pa pa fin di apartheid na Áfrika du Sul, é é un partidu ki oji koronpi, é un partidu koronpidu. Si antis na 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 Sugundu metadi di séklu 20, es ta lutaba pa liberdadi, pa igualdadi, pa téra, pa tudu kel ki é di bon pa populason negra. Oji es ka sa ta faze kel-la. Oji, pur izénplu, atual prizidenti Cyril Ramaphosa, el na 94 el éra un sinplis indivídu asi, ka tinha txeu rikursu, mas dipôs di 94, ku kantu es kumesa ta entra, Oji tudu es é milionáriu. Istu é, el é bilionáriu. Bu ntende? Nu ten ki ta bai la na lideransa pa nu ntende kuzê ki ta kontise li na bazi. Pamodi lideransa sa ta vive na luxúria, enkuantu grandi parti di populason ta vive na mizéria. Bu ta oia? E kila ki sa ta kauza txeu prubléma. Un indivídu kualker sul-afrikanu e ka ten xansi di ataka un prizidenti ki sa ta anda so di elikópteru, ki nen ka sa ta anda na tránzitu pa ka kóre risku. E ka ten xansi di ataka pesoas di altu sosiedadi. E kel ki sta-l más pértu ki ta diskonta si raiba. Frantz Fanon dja splikaba kel finómenu na kiston pamodi nos ti na nos é kolonizadu i menti di kolonizadu é un menti di ason. E ten ki pratika un ason Nen si é un ason di un forma kontráriu, ma e ten ki ta diskonta si dor. I imigranti na tudu parti di mundu, senpri é imigranti ki ta paga pa tudu mal-star ki sta ta kontise na kel país. I kel kazu di xenofobia li é konplikadu, é prisizu bu sta pur dentu di asuntu pa bu intende. Pur izénplu, abo, mésmu sul-afrikanus ka ten direitu a Áfrika du Sul, bu sta ntende? Pobri na Áfrika du Sul é kuza ki ten más txeu. É un país ki ten txeu rikursu mineral, mi N ben di, mi kabuverdianu, ma mi óki N odja nível di vida di kabuverdianus konparandu ku sul-afrikanus, nos kabuverdianu nu ta vive mutu midjór. Nu ka ten nun rikéza na nal, ma é kiston di lideransa pulítika, é kel kiston tanbe sima ta fladu duénsa olandeza, é óki nu ten txeu rikéza, kel rikéza ta sirbi pa enpobrese-nu i en vez di enrikise-nu. Na Áfrika du Sul, un país ku diamanti, ku oru, ten txeu kuzas la, mas o ki nu ben odja kel kel tudu rikeza e ten stadu ta enrikese un grupu di enprezas ki normalmenti ten sedi na Stadus Unidus, Kanadá, Brazil, Xina, Índia, mais o menus, mas na kel ki ta toka afrikanu, afrikanu ka ten direitu a si propi tera. Ba ta é kela. Boris ku ta fla ma Áfrika é un kontinenti riku, pur izénplu, Áfrika di Sul ma podia ser un di kes puténsia mundial, undi ki sta éru ki ka sa ta ser, undi ki sta éru ki inda nu sa ta dipende di europeu?